Nej na, kuv cov phooj ywg thiab tej me kwv tij phooj ywg Hmoob uas cov nej yeej ib txwm li nej tau kawm ntawm kuv na, mas kuv xav kom nej kawm tau nej paub, mas nej toom sib nav thwm. Peb txawj ntaus nrig lawm yuav tsum tau ib tug neeg siab zoo na. Koj twb yog tus neeg zoo luag tseem hais phem yus os. Mas kuv hais rau nej tias kuv loj laus li no kuv txawm tsis paub los kuv yeej yog ib tug neeg khav theeb tej niag muaj no mas kuv tsis tau muaj yeeb ncuab leej twg li os, kuv hais rau nej. Txawm yog muaj tej tug ho lam hais ua no los lawv luag lam hais lus tom tej xwb, kuv yeej tsa txhais tes rau daim av lub ntuj tias kuv tsis tau muaj ib tug yeeb ncuab nyob rau qhov twg li. Kuv tsis tau cem ib tug neeg twg, kuv tsis tau tauj nab ib tug neeg twg, kuv tsis tau hais lus cob coos ib tug neeg twg li os. Mas kuv tham rau tej me tub me nyuam tej phooj ywg thiab tej cov peb cov kwv tij Hmoob cov txawj ntaus nrig txawj tes taw. Peb ua no ua hauv lom zem, ua hauv YouTube ua lom zem, ua raws lub teb lub chaw, ua raws li peb yuav tau peb tej máy vi tính tej điện thoại di động no los peb tham raws li teb li chaw. Luag tej luag txawj luag ntse, mas luag muaj ib yam khoom twg mas luag muab coj mus khauj, muab coj mus khu xa nas, muab coj mus nổi tiếng để luag làm ra một cái gì nào đó đấy, lawv ua tau nyiaj txiag lwm yam lawm. Ho peb txhob muab sib cav sib ceg. Es thov hais rau peb cov neeg txawj ntaus nrig, cov neeg nyiam kis las, vim hais tias peb Hmoob, tom peb ho tsis nrov thiab tom peb ho tsis muaj, vim ua cas peb nyob lub teb chaws twg hais qhov no mas tsis yog kuv hais, cas ne tsis yog yuav hais rau luag lwm haiv neeg tej nom tej tswv, tsis yog. Peb nyob lub teb chaws twg peb yeej yog lub teb chaws ntawd neeg pej xeem, peb yeej ua ib tug neeg zoo. Tab sis vim ib peb pluag, peb txom nyem thiab peb mam tsis tau ib lub nhà trường twg ne na yom, peb ua tsis tau ib lub tsev, ua tsis tau ib lub hoo hias coj los qhia. Ho hauv kuv lub siab no mas yog kuv yeej xav los lawm ntev qhov uas kuv xav no tham rau lub teb chaws tej nom tej tswv kom lawv tso cai es yus xiam phas xim rau phab lab na yom, xiam phas xim rau tej nom tswv es kom lawv tso yus qhia ib yam li tej hoo hias muaj tej uas vov za trường ib yam muaj tsev kawm muaj tsev qhia yus muaj paus muaj ntsis na yom, ces peb tseem yuav ua tau zoo nkauj dua no thiab. Tab sis vim tias peb twb tsis yog neeg liaj, peb tsis yog neeg ua li ntawd ces koj yeej nyob liaj nyob teb xwb. Mas thov kom cov neeg txawj ntaus nrig sawv daws txhob muaj yeeb ncuab, txhob ib tug hais khib ib tug, txhob muaj ib tug mus hais cob coos ib tug twg. Ua neeg nyob hnub no hnub no tag kis sij hawm no wb sib phiv sib hais yam twg los hais yam ntawd xwb. Kuv mas txawj ntaus nrig, qhia tau sawv daws ntaus nrig, lwm vas txawj ntaus nrig los txhob mus siv koj tus yam ntxwv no coj los rau kwv rau tij rau neej rau tsav yawm yij dab laug, txhob mus siv tej kev no los sib ntaus sib nrig, txhob mus kev siv tej kev no los sib hais. Mas txhob mus coj los muaj cai hais cai, muaj kev hais kev cai xwb. Peb yuav tsum hwm txoj kev txoj cai nyob taib a naj na. Koj yuav tsum paub tej no mas thiaj tsis txhaum. Es koj paub tej no koj mus ncaws tob ncaws npas xwb, koj txawm siv mus dhia tes taw, koj siv mus ua li no no rau tom tej na. Qhov no yog ib qho uas luag tej niam tej txiv tej laus hais. Peb ib tug neeg yog koj pheej pom tom tej pheej tsis txaus koj siab na, koj pheej muab luag hais mas txhais tau tias qhov ntawd yog qhov yus ntshai luag na. Kuv hais dawb dawb li no, kuv hais kuv kiag os. Cov tib neeg hais yus na, ces kuv hais rau nej hais tias yog cov tib neeg hais yus mas kuv pom tau txhua tus, vim ua cas qhov ntshai qhov yeej qhov swb, lawv twb swb yus lawm na, lawv twb swb yus, twb swb niag neeg ntawd lawm. Yus twb swb mas pheej tsis txaus yus siab mas yus pheej hnov luag qhuas nws, qhov no cia li tsis txaus yus siab, yus cia li tsis nyiam, yus cia li hais luag na. Mas qhov no thov tso tseg. Yog lwm leej lwm tus mas tsis paub, tab sis kuv thov tus tub lossis tus tij tus me nyuam twg yog koj tso kuv qab taug lw thiab koj yeej yog kuv tej phooj ywg thaum ub peb nyob ua ke, thov pauv koj lub siab thiab koj yuav tsum coj li xav li kuv xav xwb. Leej twg yog sib nyiam sib kawm sib ua dab tsi, tuaj hais toj nab toj tas ntawm yus xoo nab xoo tas, sim zoo siab zoo ntsws, mas cab ib lub vij thi coj los ntaus, mas swb zoo siab, yeej zoo siab, mas thiaj li yog. Peb twb tsis ua tau li luag tej na. Yeej muaj tej tus phooj ywg hais, koj yeej hais rau kuv thiab tias yog tsis muaj ib tug, peb Hmoob tsis muaj ib tug nrov li. Mas yeej yog lawm, yeej tsis muaj ib tug nrov li, tab sis qhov nim no nrov hauv YouTube ces nrov sib tua xwb, nrov sib hais ua rov ua rau hauv YouTube xwb mas xyov tes lwm peb, xyov ib leeg nyob ib sab ntuj ib leeg nyob ib qho los xyov nws hais dab tsi na. Mas kuv xav tias thov sib txhawb sib nqa sib hais tej lus zoo zoo, kom muaj kam las caws, txhob phwj hauv koj lub siab tuaj. muaj kev lom zem kom phab thab nas thiaj zoo xwb thiaj paub xwb. Luag qhib kev vam meej ib qho rau sawv daws ces sawv daws cia li muaj ib zaug yeeb ncuab tuaj pib ua li no. Kuv xav hais tias kuv cov me tub me nyuam luag tom tej ces kav liam, kuv tham li no los tsis yog yuav hais coj los siab sawv daws, ib leeg txhob tsob tsoom ib leeg. Koj txawj koj nug kuv, kuv txawj kuv nug koj, yog wb yog txiv yog tub, wb yog kwv yog tij, wb yog yim dab laug. Ho txhob mus hais tias yog tod tsis yeej kuv, yog pem tsis nrad tsis yeej kuv na. Qhov no mas kuv thov hais tso tseg. Qhov no ntag yog ib qho koj tsis yog nrov mus rau sab zoo, tsis yog luag lwm leej lwm tus qhuas yus, tsis yog teb chaws qhuas yus. Zoo li kuv tus kheej no los yeej tsis tau muaj twg qhuas kuv li, yeej yog kuv rov qab qhuas kuv xwb tiag. Tiam sis mas txhob mus hais tsob tsoom ib tug neeg twg na. Peb ib tug neeg no muaj zaj tsim tshaj plaws no vim tias nyias muaj nyias txoj sia yuav yug rau nyias tus kheej. Tsis yog kuv hloov rau koj, koj hloov rau kuv, mas nws zoo li no. Txoj sia na ces yog li ces peb txoj kev khav theeb koj kawm tau txij li cas qhov ntawd yog koj peev xwm, koj kawm tau txij li cas yog yus, es yus yuav nrov kom luag tuaj pom. Koj tuaj, lwm leej lwm tus tuaj pom luag tuaj kawm ntawm koj kawm tag luag mus luag ho hais luag xwb, luag ho qhuas luag xwb, tab sis ntsib yus, yus tias qhov ntawd lawv lam hais lawv lam dag xwb, muaj tsis tau npaum li ntawd, mas kuj thiaj yog thiaj zoo li ntawd. Kuv mas kuv tham hauv YouTube kuv qhia no zoo li kuv cia li khav theeb rau nej lawm xwb os. Tab sis yog kuv tus kheej no ib tug neeg twg laus twg luag nyob tom tej luag hais los kuv tias qhov ntawd luag lam dag xwb no. Qhov ntawd lam dag xwb, kuv yeej tsis txawj li ntawd, kuv yeej tsis paub li ntawd. Ces peb no txawj, peb txawj no, kuv tsuas yog hais raws li hauv yus lub siab no qhia rau tib neeg xwb na. Qhov es yus yuav dag tau yus tus kheej, yus mus hom txawj dag yuav tau yus tus kheej no tawm xwb, qhov no yuav ua tsis tau rau luag, yuav qhia tsis tau rau luag coj los ua si, kuv tsis hais na, kuv hais rau nej. Piv hais tias ntaus riam ntaus qws ntaus phom, ntaus khuav na, ntaus khuav ntaus hab luag na, yog ntaus khuav ntaus kom luag ua li ub li no thiab muaj khawv koob li ub li no tej no mas kuv hais rau nej tias kuv tsis xav hais. Nyob hauv koj lub siab xwb. Leej twg yog yus ib tug tub kawm tiag tiag lawm qhov ntawd nws nug txog thiab nws tsis nug los yus mam qhia tias zoo li no no rau luag xwb. Tej yam luag tsis pom, tej yam luag ua tsis tau, mas muaj qee yam li peb ua neeg nyob mas koj ntsia yeej tsis muaj tis tab yeej ya tau yeej ua tau zoo dhia tau li ub li no npaum nkaus tsis txaus ntseeg yam ntawd luag kuj tseem ua laib os, tab sis yam ntawd yog yam tsis nyob hauv av lawm na. Thiab luag ua nam no xwb na, ho kuv tus kheej no kuv xav tias yog peb ua nam ib yam li luag tej na, peb ua nam ib yam li Suav na, ua nam li Thaib na, cas yuav tsis zoo nkauj na, zoo xwb xwb na. Peb tau kho peb lub cev thiab tau qhib nyag tseeg tau ncaws cov pob ntawd zoo zoo koj kho rau zoo nkauj xwb xwb li os mas tsis hais leej twg li. Tab sis kuv hais rau kuv tej me tub me nyuam txhob khav theeb, txhob mus hais ua li ub li no, muaj qhov twg cia li mus tsa nrig rau kwv rau tij rau niam rau txiv, cia li mus cob coos tias yawg tod kuv ntaus ib nrig xwb tuag, yawg pem kuv ntaus ib nrig xwb vau. Qhov no mas kuv thov kom sawv daws txhob hais. Muaj tus yeej hais li ntawd rau kuv los pom kuv mas tshee na, ua dab tsi li ntawd, tej zaum yus twb tsis tau pom luag na. Peb txawj tes taw mas luag tias yawg no puas txawj, mas kuv thov qhuas tias o yawg txawj heev os. Qhov txawj tiag mas yawg txawj dua kuv os. Kuv mas kuv lam kawm xwb, kuv niag laus thiab kuv niag hluas thiab, lawv laus thiab lawv muaj pab xub kam dua, lwm vas lawv hluas thiab lawv zoo dua thiab kuv, lawv hluas lawv ua zoo dua. Mas yus muab piv niaj hnub niam no kuv qhia nej no na, kuv mas zoo li ib yam khoom qub qub bu bu na lawm xwb na. Zoo li ib yam li tom tej tab laj nej mus txog mas cov khoom qub qub lawv tso rau Fab Laj tuaj saib xwb. Kuv cov muag mas kuv xav tias zoo li ntawd lawm xwb, nws tsis yog muag hiện đại, tsis yog vov hiện đại xã hội bây giờ. Kuv mas có thể yog ib yam vov qub qub puag thaum ub zoo nkaus li khoom bu na lawm xwb os, kuv hais rau nej. Ces tab sis kuv hais rau nej tias kuv mas tsis khaub rau leej twg, tsis nkag rau yam muag twg vim hais tias nyob kuv lub siab no tawm tuaj. Kuv yog ib tug neeg kuaj kas muag theo dõi vov thôi. Ces tej no yog lawv vov tổng hợp li lawv nej hais xwb. Tab sis yog cov vov bài bản diễn ra động tác kuv yeej muaj tab sis kuv tsis qhia, laj laj qhia li kuv qhia neeg coob coob, tej ntawd qhia tau lawv tsis, lawv sib ntaus tau, tej ntawd nej mus kawm tom tej tag nej mam tuaj kawm cov niam no xwb tau lawm. Ib ua no, es kuv hais rau kuv tej me tub me nyuam tej kwv tej tij, txhob mus khav theeb. Muaj ib nrab tus hais tias kawm yus kawm tus nrad tus pem mus txog es yuav mus ua li no mas lawv mus txhaum plaub li ub no mas yog tim yus thiab qhov ntawd tsis muaj dab tsi. Peb qhia nej mas qhia kom nej mus tiv thaiv yeeb ncuab, qhia yog koj txawj ua koj txawj coj koj ua tau ib tug xib hwb kom zoo yeej tsis nplua nuj tab sis kom koj muaj caj muaj ces koj tsis muaj yeeb ncuab, yog koj txawj tes taw lawm koj cia li zoo siab lawm tsis thab plaub los kuv hais. Ho leej twg tuaj kawm ntawm yus tus xib hwb tag yus mus txog yus tseem mus thab plaub, Yog koj nyob rau lub qhov chaw twg, koj nyob rau lub khaib twg, koj nyob rau lub hoos hias twg, koj nyob rau qhov chaw ua hauj lwm twg, koj cia li muaj ib co yeeb ncuab niaj hnub nrog koj sib ceg, txhais tau tias koj tsis tau yog kawm mus txog rau sab koj yuav nkag mus rau sab tes taw. Koj cia li yog ib tug neeg kawm tau mus rau sab koj cia li ruam zuj zus mus, koj tsis ntseb, mas koj cia li thiaj mus muaj ib co yeeb ncuab zoo li no na, kuv hais rau nej. Mas yus txhob mus hais cob coos es hnov lawv tias tus tod txawj no los yus tias kav liam luag. Ho yog ib co kwv co tij co phooj co ywg tus nrad txawj tsis txhob mus tias o yog mas yog txawj tsis npaum kuv na, kuv mas ib xwb na, ntawd mas kuv ncig dab luag na tuaj. Pheej ua li no tsis tau li. Qhov ntawd ces yus tas li ntawd lawm yus pheej tsis txaus siab. Zoo li nej ua nom ua ke na, muaj ib tug pheej tsis txaus siab rau tus ntawd pheej tus yau pheej, tus hoos pheej nrhiav hauj lwm rau tus thawj na nws yuav tawm sai sai os. Ho tus thawj no ntshai ntshai tus yau na ua koj qhov hauj lwm ntawd yuav nce tuaj, koj pheej nrhiav teeb meem rau tus ntawd yus yuav tawm sai xwb tus ntawd yuav nce tuaj. Mas yog li no mas peb ua laj ua kam dab tsi kuj ib yam nkaus, nej kawm tes taw kuj ib yam nkaus, yus pheej ntaus ntaus nqi pheej ntshai ntshai luag pheej mus hais hais luag tus ntawd, yus yeej tsis npaum luag na. Mas txhob mus ntshai luag ntse dua yus, txhob mus ntshai luag muaj dua yus. Kuv tsis ntshai koj muaj mas kuv thiaj pab koj txhawb koj muab niam nyuj niam twm qaib npua rau koj. Es luag muaj no ces ho pheej mus hais khib yus thiab. Muaj qhov twg yeej hais qhov ntawd ntag. Tab sis mas tej yam tsis tau muaj txhob mus hais khu xa nas qhuas kom teb chaws paub tias yus ua neeg zoo, qhov no tsis muaj. Ho yog nej txawj lawm, yus ho mus hais ub hais no, ib, yog nej zais tau nej tus xib hwb haj yam zoo. Tus xib hwb no nws txaus nws siab ho qhia rau tus ub tus no xwb, yus zais tau kuj zoo. Ho yus zais tsis tau txoj kev nej qhuas qhuas, lawv twb tsis nyiam kuv, kuv twb tsis nyiam muab kuv qhuas qhuas, xyov kuv puas keej npaum li ntawd. Tab ho mus muab yus tus xib hwb thuam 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 hais no tus xib hwb yeej txaus siab rau yus lawm no los yus twb nrog yus tus xib hwb ci qos tag lawm no los kuv xav hais tias qhov no yus tsis yog ib tug neeg zoo yus thiaj pheej hais li no. Kuv tus xib hwb mas tus no mas tsis txawj, tus no mas ua no ua no, koj mus hais no rau tom tej thiab tab sis mas xib hwb tsis xav li cas thiab tab mas luag xav hais tias yus yog ib tug thwj tim tsis zoo dab tsi li. Ib no mas kev txawj ntaus nrig no, kuv tus kheej no kuv paub thiab kuv qhia nej no los yeej tsis tau yog kuv paub na, luag yeej paub tshaj qhov kuv hais tias kuv yoo ib yam tes taw qub qub xwb. Ho txheej niam no mas kuv pom txaus laim ntawm kuv ob lub qhov muag no ntsia qhov muag txaij nrau zeeg muag tag lawm lauj, tab sis yus yeej tseem lam qhia yus rau tias muaj cov txom txom nyem, muaj cov mus tsis txog rau qhov ntawd na. Yog li ces muaj cov txom txom nyem zoo li yus thiab ces kuv thiaj muab piav qhia rau nej, kom nej txawj npaum li cas kuj xij thiab tsis txawj kuj xij. Nco ntsoov hais tias koj khov kho lawm dhia tuaj koj tib ntxig xwb na, nws yeej vau hlo li na kuv hais ncaj na, yog raug na, ho tsis raug ces yus vau hlo xwb na. Mas kuv xav hais rau kuv tej me tub me nyuam, tej kwv tej tij, tej phooj tej ywg, nej txhob khav theeb, txhob ib tug hais cob coos ib tug ua yeeb ncuab ces muaj kev tu siab, ib leeg zaim siab rau ib leeg na. Mas kuv tus kheej no mas kuv tsis ua yeeb ncuab rau leej twg kiag, leej twg cem kuv xeem kav liam nws nchais nws tsis xav saib kuj tsum xwb. Yog li nws pheej mus muab koj lub qhov ncauj no hais, yog koj xav paub mas koj cia li mus kawm ib co kom koj txawj txawj es koj mus ua rau kom qhuas, kom luag qhuas koj xwb mas qhov zoo dua qhov koj muab lwm leej lwm tus hais rau ub rau no ces tus no mus hais rau tus tod, mus hais no ces koj cia li muaj caub. Zoo li tej yam khoom, zoo li tej tsiaj koj twb mus caum ib hnub tsis tau nqaij pas phuv, lwm vam tua tau ib tug tsiaj coj los pas phuv xwb nej cia li muaj lus lawm. Qhov no yog ib qho tsis zoo. Kuv hais rau nej tej me tub me nyuam, piv tias cov tuaj kawm ntawm kuv, thaum kuv hluas hluas thiab kuv nyiam tub kuv tsis tau txawj hais rau nej, tab sis nim no kuv hais rau nej tias ib nrab twb tuaj tau kawm ntawm kuv, kuv twb hais nej lawm. Kuv twb hais tias yog nej kawm tag lawm, mas nej mus nej cia li yuav zoo ib tug neeg uas kawm tag daim haum. Nej yuav txawj xav kawm tag kuv maim, kawm tag tseeb cim, mas nej yuav tsum txawj hlub tib neeg lawm. Es kawm tau muaj me ntsis xwb txawm siv tsis hlub neeg lawm, txawm siv mus hais, cia li mus yeej ntawm lub qhov ncauj no lawm na, tsis yog hais tias koj mus sib ntaus yeej, ces cia li muaj yeeb ncuab, cia li poob ntsej muag na. Mas nws zoo li no. Muaj ib nrab nws kawm tag kuv maim na, zoo li tus neeg kawm tag kuv maim na, koj cia los, tsis yog hais tias koj cia los tu plaub na, koj cia los siv kuv maim na. Koj kawm tag kuv maim koj yuav tsum xwb xam os, mas koj yog ib tug neeg xwb xam tus no mas nws kho tau neeg zoo os. Koj ib tug neeg koj kawm tag kuv maim muaj xaiv muaj lus koj cia li mus nres nyob rau hauv koj cia li mus hais kuv maim qhab no qhab tod hais tias 160 mab tas, 130 mab tas no ces koj cia li mus hais no rau luag, qhov no yog ib qho tsis zoo os. Mas zoo li no peb ib co neeg nkag Yexus ib yam tias peb ntseeg phau ntawv Vaj Lug Kub na, piv tias leej twg mus ntseeg tom Yexus los es cia los rhuav tom koj niam koj txiv tsev, cia los ua kev kwv kev tij txiv tub tu siab, cia li cais ntxwg nyoog thiab Vajtswv lawm. Qhov no ces kuv xav tias tsis tsim nyog koj mus ntseeg ib qho tom Vajtswv los. Piv li no, es nej mus ntseeg tom Vajtswv los txog lawm, mus ntseeg tod lawm koj paub ntawv Vaj Lug Kub los mas tsim nyog koj yeej yog ib tug nyob tsis yog qib siab los yeej yog qib nrab zoo li ib tug tub kawm nav kuv maim hauv hoos hias los lawm, zoo li za ib lub tseeg daim hauv qhov twg los, mas koj yuav los hlub koj tsev neeg tom no, mas koj yuav tsum los cais tau zoo hais tias zoo li no zoo li no xwb mas tsis txhob los tias ntxwg nyoog na, peb mas peb tsis noj ntxwg nyoog cov ces los ua no ces koj txiv chim coj koj mus fooj rau nom xwb ces cia li muaj teeb meem zoo li no no. Kuv xav hais tias cov ntseeg Tswv los mas haj yam txawj sib hlub, tab sis txhob mus hlub yus pawg xwb, yus sab twg los yus txawj sib hlub thiaj tsis muaj yeeb ncuab. Qhov nom muab peb khi muab hais no mas vim tias yus tsev neeg rov qab mus hais yus xwb ne. Dab nyiag tsis tso lus ces dab qus yeej tsis coj koj tus ntsuj tus plig no mus li os. Ces kuv hais rau nej txhob mus sib cav sib ceg, txhob mus hais txiv, txhob mus hais tub, tub txhob mus hais txiv. Kuv hais ncaj li no. Es peb txawj li no los kuv yeej muab tsis tau coj los ua a xij. Kuv tseem tuaj nyob yug tsiaj yug txhu na, cog txiv xyoob txiv ntoo li no, txiv mas kiab mas coom, txiv theeb kab tej no li no coj los yug yus xwb. Es yog hais tias zoo li tej thiab zoo li kuv kuj yeej xav hais tias yog yus muaj peev xwm mas yuav kom tsim nyog mas yuav tau mus qhib ib lub tsev kawm nyob hauv tej nroog, mus xiam phav xim rau phav lav lawm, es kom tau kev tso cai, es qhia los muaj npawg pas kaj, muaj zaiv cawv nyam rau yus, mas kuv tseem yuav qhia tau ntau tshaj no saud thiab. Tab sis mas vim tsis muaj li ntawd, es peb tsis muaj zawg zab tsis muaj thời gian để rèn luyện koj cov vov no na. Ces kuv thiaj li zoo li ib co tes taw qub qub lawm xwb. Ho yog hais tias leej twg xav sib sim thiab ua li ub li no, mas kuv yeej muaj ob peb tug phooj ywg nyob li Hmoob Suav ne, nyob li peb Hmoob Nyab Laj Hmoob Los Tsuas ne, lawv muaj cov xav li kuv xav, lawv yeej tuaj hais zoo zoo siab sim nrog kuv tus no li os. Ces kuv yuav tsis hais lawv cov npe, vim tus neeg zoo kuv yeej yuav tsis hais. Ces lawv tuaj hais zoo zoo siab xwb, tham zoo zoo siab xwb. Ces ua li kuv hais, peb ua neeg nyob mas yam koj pheej yuav mus tsis txaus siab mas vim koj twb paub tsis tau luag ne, ces koj yeej paub tias tsis txaus siab mas vim koj pheej xav xav paub na, yog li ces tus ntawd koj yeej tsis yeej na. Kuv hais rau nej na, yus yeej tsis yeej lawv li na, yus yeej tsis yeej lawv yus thiaj pheej xav xav li ntawd na. Kuv tus kheej no, hu li neeg no mas tsis muaj ib qho teeb meem nyob rau kuv lub siab no xav tias yawg tod kuv ntshai, yawg pem kuv ntshai, yawg pem ntshai, yawg nrad ntshai kuv, txhob mus hais tej lus no. Mas kuv xav hais rau kuv tej me tub me nyuam, xav hais rau tej kwv tij txiv tub, mas thov txim, hais li no mas kuv tsis tau yog hais cov neeg kuv tsis paub es nej ho txawj es nej ho hais li cas kuv tsis tau hnov. Tab sis kuv hais rau kuv tej me tub me nyuam ua ib lo lus qhuab qhia, ua ib lo lus hais rau cov neeg txawj, cov neeg pom lawm, cov neeg ho ntsib lawm, lwm vais cov neeg txawj na. Ces peb txhob mus siv cov yam ntxwv zoo li no ne mog. Es kuv tham li no rau nej xwb, ces sij hawm kuj tas lawm, ntuj los nag thiab ces kuv qhia nej li no, tham rau kuv cov tij cov me tub me nyuam, txhob mus hav lam yus tej kwv tij, txhob mus hav lam yus niam yus txiv, txhob mus hav lam yus tus xib hwb, txhob mus ua li no. Ces luag hais tias yawg no cob tau yawg tod los ua li no no mas qhov no yog ib qho tsis zoo na, tsis zoo. Kuv tham li no rau nej tej me tub me nyuam, yog peb qhia sab nraum no xwb, yog tias zoo li cov khawv koob tej neeb tej yaig ces nws muaj qhov phiv lawm, phiv ua no na. Kuv tham li no xwb.